keycaps untuk keyboard mechanical. Pencarian kata kuncinya bisa dilihat di video ya. Saya beli yang warna transparan karena unik dan membuat lampu keyboardnya menjadi lebih terlihat. Saatnya unboxing. Total ada 116 keys, dipisah jadi 2 set terus ditumpuk gitu. Dapat pullernya ya guys. Keycaps transparan dengan tulisan cukup besar. Kita cabut keycapsnya satu persatu. Perbandingan keycaps robot Walkmate One dengan keycaps transparan. Kelihatan Walkmate One memiliki keycaps yang lebih rata, yang bikin feel ngetiknya jadi licin. Sedangkan keycaps transparan lebih melengkung, yang menurut saya membuat feel mengetik jadi lebih nyaman. Inilah red switch tanam yang ada di Walkmate One. Sekarang saatnya pemasangan keycaps. Karena ada 116 case, kita jadi bisa menyesuaikan berbagai pilihan bentuk ukuran case-nya. Untuk tombol khusus di keyboard ini seperti tombol home, search, back, dan kalkulator, tidak saya ganti keycaps-nya. Kita dapat beberapa case yang logonya astronaut dan kawan-kawannya ya guys. Keycaps Walkmate-nya kita simpan yang rapi di sini. Mungkin suatu saat akan kita pakai lagi atau bisa juga dijual. Total ada 17 lightning effects di robot Walkmate One ini. Walaupun transparan, tapi huruf-huruf pada tombolnya masih terlihat dengan jelas. Ini contoh jika di ruangan sedang gelap. Ini perbandingan singkat keycaps dari bahan ABS versus PBT. Oh ya, setelah mengganti keycaps robot Walkmate One ini, sebaiknya dihafalkan juga fungsi-fungsi yang khusus ada di keyboard ini. Karena di keycaps barunya tidak ada logo untuk tombol-tombol fungsi ini. Oke, thanks for watching. Bye bye.